Aquí ya. Ajá. Que como evidencia, las urnas van a estar vacías. Aquí mismo se va a hacer el cierre del escuadrón de señorita de Sí. vacía. Es que no voy a poder estar todo el tiempo. ¿Me da permiso, compañero? Ah, sí, sí. La compañera nos va a estar enseñando. Voy por allá, voy por allá. Sí, ya estamos sellando las cajas, compañero. Sí, sí. Urna vacía. Sí, pueden observar, está. Urna vacía. Urna vacía. Urna vacía. Última. Urna vacía. Yo ahorita voy a volantear. ¿Te los dejo todos? Sí, sí. Vale, ahorita saco más. O sea, son 100 y todo. Sí. Maestra, si necesitas algo, Con los ponen.